Et l'un et l'autre, je les voyais parmi les provisions du monde et le miel accompli, mais semblable à celui-là qui va parmi la ville morte, morte pour lui, mais miraculeuse derrière les murs, ou celui-là encore qui écoute réciter le poème dans un langage qui ne lui fut point enseigné, ou coudoie la femme pour qui tel autre accepterait volontiers de mourir, mais que lui-même oublie d'aimer. Je vous enseignerai l'usage de l'amour. Qu'importent les objets du culte. J'ai vu dans l'embuscade autour du puits celui-là qui eût pu survivre se laisser remplir les yeux de nuit à cause de tel renard des sables qui, ayant longtemps vécu de sa tendresse, s'était échappé à l'heure de l'instinct. Ah, mes soldats dont le repos ressemble à un autre repos, et la misère à une autre misère, il suffirait pour vous exalter que cette nuit soit celle d'un retour, ce tertre le tertre d'une espérance, ce voisin l'ami attendu, ce mouton sur la braise le repas d'un anniversaire, ces mots les mots d'un chant. Suffirait d'une architecture, d'une musique, d'une victoire qui vous donne un sens à vous-même. Suffirait que de vos cailloux je vous enseigne comme à l'enfant à tirer une flotte de guerre. Suffirait d'un jeu, et le vent du plaisir passerait sur vous comme sur un arbre. Mais vous voilà défaits et disparates, et ne cherchant rien que vous-même, et ainsi découvrant le vide, car vous êtes un nœud de relation et non rien d'autre, et s'il n'est point de relation, vous ne trouverez en vous-même qu'un carrefour mort. Et il n'est rien à espérer, s'il n'est en toi amour que de toi-même, car je te l'ai dit du temple, la pierre ne sert ni soi-même ni les autres pierres, mais l'élan de pierre que tout ensemble elle compose et qui les sert tout en retour. Et peut-être pourras-tu vivre de l'élan vers le roi à cause que vous serez soldats d'un roi, toi et tes camarades. Seigneur, disais-je, donnez-moi la force de l'amour. Il est bâton noueux pour l'ascension de la montagne. Faites-moi berger pour les conduire. Je te parlerai donc sur le sens du trésor, lequel est d'abord invisible n'étant jamais de l'essence des matériaux. Tu as connu le visiteur du soir, celui-là simplement qui s'assoit dans l'auberge, pose son bâton et sourit. On l'entoure. D'où viens-tu ? Tu connais le pouvoir du sourire. Ne t'en vas pas, cherchant des îles à musique comme un cadeau tout fait, offert par la mer, et la mer brode autour sa dentelle blanche, car tu ne les trouveras point si même je te dépose sur le sable de leur couronne, si je ne t'ai d'abord soumis au cérémonial de la mer. De t'y réveiller sans effort, tu ne puiseras rien au sein de ces filles que le pouvoir d'y oublier l'amour. Tu iras d'oubli en oubli, de mort en mort, et tu me diras de l'île à musique, qu'était-il là-bas qui valut de vivre ? Quand la même bien enseignée te fait qu'un équipage entier accepte par amour pour elle le risque de mort. Te sauver n'est point t'enrichir, ni rien te donner qui soit pour toi-même, mais bien te soumettre comme à une épouse au devoir d'un jeu. Oh, ma solitude m'est sensible quand le désert n'a point de repas à m'offrir. Que ferais-je du sable s'il n'est point d'oasis inaccessible qui le parfume ? Que ferais-je des limites de l'horizon s'il n'est point frontière de coutumes barbares ? Que ferais-je du vent s'il n'est point lourd de conciliabules lointains ? Que ferais-je des matériaux qui ne servent point un visage ? Mais nous nous assoirons sur le sable. Je te parlerai sur ton désert et je t'en montrerai tel visage, non tel autre. Et tu seras changé, car tu dépends du monde. Demeures-tu le même quand te voilà assis dans la chambre de ta maison, si je t'annonce qu'elle brûle ? Si te voilà qui entend le pas bien-aimé, et cela même si elle ne marche point vers toi ? Ne me dis pas que je prêche l'illusion. Je ne te demande point de croire, mais de lire. Qu'est-ce que la partie sans le tout ? Qu'est-ce que la pierre sans le temple ? Qu'est-ce que l'oasis sans le désert ? Et si tu habites le centre de l'île, et si tu veux t'y reconnaître, faut bien que je sois là pour te dire la mer.
Et si tu habites ce sable, faut bien que je sois là pour te raconter ce mariage lointain, cette aventure, cette captive délivrée, cette marche des ennemis. Et de ce mariage sous les tentes lointaines, il est faux de me dire qu'il ne répand pas sur ton désert sa lumière de cérémonie, car où s'arrête son pouvoir? Je te parlerai selon tes coutumes et les lignes de pente de ton cœur, et mes dons seront signification des choses, et route lue à travers, et soif qui engage sur la route. Et moi, le roi, je te ferai don du seul rosier qui te puisse augmenter, car j'en exigerai la rose. Dès lors, voilà construit pour toi l'escalier vers ta délivrance. Tu seras d'abord piocheur de terre, bêcheur de terre, et tu te lèveras matin pour arroser. Et tu surveilleras ton œuvre et la protégeras contre les vers et les chenilles. Puis te sera pathétique le bouton qui s'en ouvrira, et viendra la fête, la rose éclose qui sera pour toi de l'accueillir. Et l'ayant cueillie, de me la tendre. Je la recevrai de tes mains, et tu attendras. Tu n'avais que faire d'une rose. Tu l'as échangée contre mon sourire, et te voilà qui retourne vers ta maison, ensoleillée par le sourire de ton roi.